pumanaw kan, kat di ka nagpakpakita kanya iti kanuman. Manangalilaw ti ayat mo! Pinagay-ayaman naklagayam! Saan? Di yun tayo kanyak ti asawak! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimet. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa anakailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay ak ti biyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Juby Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yu amin papagayam kan kadrama, ti surat nga intay kan biya kita, kat naggapo iti pagayam naglingad, iti naga na Belia, iti Isabela. Ngam sakbay nga intay tulay basahan ti surat ni Belia, shout out kadag iti sumaganada papagayam akas kada. June Agregado, ijay China. Ni Ina Valdez, ijay Riyadh. Ni Natalie Peterson, akanayon nga agdengdengag. Kastamutan kini Early Ochoco. I love you, Miss Jovi Dupais, kunana ditoy. I love you too much, kadrama. Kastamutan kini Leonida Kasuga Carino. Kani Marina Bagkal, ijay Kuwait. Bueno, papagayam kasi manti surat ni Belia. Dear Lady L, naimbag nga oras yu amin dita Lady L Productions. May saa kadagiti na ayat amang tartarabay kadagiti amin na drama yo. Kat naawis akmata nagsurat, takayat kong ibingla ito ipadas ko iti biyag, ajak tupulos malipatan. Balasang agpay Lady L, ta talaga apilpilyak ti lalaki para kanya. Taamok anarigat ti agsagmak. Adamot makuna apamuyaak, wano napintasak kunak manlaangan. Ngam saan na maliklikan nga ado dagiti marurod, wano umapal kanya. Kastoy man nga rod nga irugik ti amin, Lady L. Kanayan na nasapa ka, Belia. Well, tapno adado ti mairing pa sa trabaho. One matkit di Amom kay kaya't kumanumis isum ka, dadada pumintas ka. Kasta ka di? Thank you. Agraraman, kunamutlan agpaypaysun anapintas.
Kay kayat namot. Ampang. Ha? Dayta trabahom ta si kaswam. Saan aday ta agpapapansin ni ta sino man? Kan may sa opisina daytoy. Saan apagpa-charmingan? Ingka dita kalsada. Tago makagpa-charming dita. Ha? Kan saan ka man apa-charming kadagiti boys dito opisina? Oh, apaya kita anak? Nasakit tinakam mo iti imbaga kat pudnumat? Di ka pa'y agtagari kat kasarsarita ka. Nakakusilap kamutlatan. Nagtangsik kamutan? Siya ka diti karkaritem, Belia? Sorry, ma'am. Mabainak namin. Iso naguli makaklatan. Nasakit tinakam kuken ka kunama? Umay kanto pa'y isugal-sugal dita. Takita at tilaing mo. Saan tong agsakit tinakam ko kada kayo, ma'am? Kan iti uray asino man diti opisina. Pasanta kamat. Plastik. Kaya't mula ang maalat ti atensyon dagiti lalaki. Saan apod no dayta, ma'am? Belia? Oh, Luel, umay kantang meriendata. Um, ah. Belia, pasensya ka na. Ha? Anya ka ditikid dawam iti pasensya. Diyan na pasama kita eh. Basol ko ti panang pabain ni Trixikan ka. Siyak talada na karit na itibain kan pan nakapasakit. Awan basol mo, Luel. No saan ka kumanga inapresyar iti sango na? Saan nakakumamot a pinasakitan? Saan mo na panunutan dayjay? Awan kanyak dayjay, Luel. Irikliknaan ka ngamin. Lukas di apagpabainan na ka. Agyaman nakiti pa nang isakit mo kanyak. Kinapudno na. Iso ti agraraman. Saan na si ka? Kaya't na nga isumot ti apresyar. Ha? Diyak pagtatakkunan ti kasi a klase ti babae. Awan ti maapresyar ko apulos kan kwa na. Iti man akin ruwar, una akin unag alanga. Awan apulos. Belia, Apay ka di, ma'am? umasidag ka man dito eh. Apay ka di, ma'am? No di mo kaya't ti masisante, isardeng mun ti mang sulsulisog kadagiti lalaki dito opisina. Nalawag. Ha? Awan mater aramida ka kasta, ma'am. Kan mabainak mat, Amok asalak ni ti dayaw ko. Di ka nakalintagan. Naglaing ka asungao. Ma'am, Oh, apaya kita nakitikasta, ha? di ako maikan iti kay papananti amin at ignay ko. Anya ti kayat mo? Bye-bye ang kang agpalastog kun agpakalaing ditoy. Barbaro ka pa'y, oy. Ma'am, awan ti kasta ariknak. Mabainak kada kayo. Kan raraaman kayo. Huston! Ituloy mo ti trabaho. Kaya't ko ti umakar iti pagtrabahuan, Lourdes. Ha? Nasakit ti ulo kan barukong ko iti opisina. Ni ka di Trixie tigapuna? Makarit ti espiritualidad ko ijay. Diyak kayat ti riri. Diyak mat kayat nga adamang gurgura kanyak. Nilaang mo Trixie ti pare ko ti opisina. Labanam nga minan Tapno di nakatagibas sitin launay. Awan ti maurayo alabanak iti opisina. Awan mo ti madingay pakpakita kadagiti kakadwa iti opisina. Apay nga tanga damang gurgura kanyak. Napintas, nalaing ka, kan nagagat ka pa'y. Iso nga apalan na ka ni Trixie. Dakes nga apal ti adda iti puso na. Kaya't ko akasarita iti nasayaat. Marigata na ka makisarita kan kwa na. Tawan ti denggan na.
Noan niya tirason na wano sa una. Isulatan. Talagamot. Boss nga ron. Kaslawan ti kasapulan na itipada na tao. Ang ambay amlatan? Da kami ti makaamukan ka. Pagtutulungan min, numasobraan na ti mangiroruman kan ka. Awantal na ti panunot ko iti opisina pagpapayak, Lady L. Taad damang gurgura kanya, nga uray awan mo ti dakes nga raramida. Tila parparnuayin na basol ko, tapno adarason na amang gura kanyak, wano mang padakes kanyak. Nang runa, nulalaki ti mga presyar kanyak. Saan naglata nagtagtagari, tapno awan tiriri. Iso anaasyan kanyak dagiti kakaduak iti opisina. Kat. Belia, i-encode mo amin dagito ya. Kan i-enter mo amin iti record book. Amin dagitoy, ma'am? Tulong ka kadi? Amin, kunakmat. Uwan, ma'am. Kan mangaramit ka man iti T-account dagiti amin nga expenses. Ha? Uwan, ma'am. Itod ko amin kan kadagito resibo tapos Xerox mo. I-enter mo amin iti record book Ma'am, di lang mabalin nga ipay-Xerox kon kanimang saryo? Busy ti janitor kan messenger tayo. Kan saan man asikat imang isuro? Sige, ma'am. Aramidak amin nga imparami jo kanyak. Ado pay lang artem. Papansin ka talaga. Lourdes, Luel, maudi kayo pa dito Masapol nga irush ko dagiti trabaho. Taado ngamin. Maasyanak kan ka, Belia. Nalabos tar aramidan ni Trixie. Iso ananayunan ti trabaho. Okay lang, takabaulak pa'y mat. O sige panawang kayo pa'y. Sige lang, Belia. Ay, pati trabaho na, kati patrabaho na pa'y kini Belia. Nasingpot nga min unay ni Belia. Di na amo ti agreklamo. Di na amo ti lumaban. Disente a babae. Sana kas kinik Trixie asa iro. Nusyak ni Belia talagang igusugos kon dadya at Trixie. Siyak ka di ti pagsarsaritaan nyo. Apay adi kay makatagari adwa. Si ka, Lourdes. Manakibiyang kan chismosa ka anya. Di nakmanipada kini Belia kayang-kayam. Anya? No kayat mo, santa na sumber kadwa, tamapantan di takalsada. Tutupan ka na talaga. Tangsit ka? Ha? Si ka ati tangsit? Husto daytan, friend. Di mo tutupan ti tao adadaal kan basit ti utak na takababain. Masursuro na ka talaga itir aramidin na kini Belia. Ti ammo na siguro kat agpada kami alaklakain na. Ha? Jakla atrasan na dya babae. Ay na, mabekal ko ti awanan bain. Makaamuditan. Ure agresay na kon. Bayamon, friend. Ibabam lang ti dayaw mo no kasta. Kasla agbirbirok lang dayjay ti kaapa na tapno sumikat. Isabay amon. Di kalatan nagtagtagari. Ay, adamadmadlaw ko, friend. Amin nga umasidagkan ka, wano asit gam, kat kagura na. Crush na kan samot kamin. Anya? Ay na, pudno ti kunak, friend. Ngam, di mon panunutin dayta. Amom, kayat kumatiag balin ana pa kumbaba. Ngam no kasta ti aramidag. Ad-damot ng irurumanak ni Trixie. Kita, da kayo ana pa kumbaba. Isumot ti kanayin ng iruruman na. Laklakaan na dagiti na pa kumbaba.
Talaga nalaing ka, Belia. Ado a field di paglaingam. Agyaman nak, sir. Kasla di ka mabambannog. Kabalang pa iti trabaho ni Trixie. Nakita ka talaga nagagat ka. Awan ti sayang mga oras. Kasta ti kahit kong empleyado. Nakafocus iti trabaho na. Kan kang ronan na? Saan ka ama nagreklamo? Agyaman nak, sir. Oray sa magmamanungal daw nag-absent ni Trixie. Sana nabitin dagiti report na gapukan ka. Kan kaskas dian ay lipas mo dagiti report kan trabahom. Itultuloy ko balay dagiti jak mailepas di opisina, sir. Nagsayaten, Belia. Ituloy mo lang ti kasta kinanat mo. Nasayat launay. Sabagay, napali kumatan ti tunggal may sakata kayo ditoy. Kat nakitak pa'y nga anas ka. Agyaman nak kadagita pa nang idayaw yu kanyak, sir. Ulitek, Belia. Kasta ti kayat kong empleyado. No kastaluel, gusto ka kini Belia? One friend. Nabayagan. Nga madabain ko kunkwana. Tanatak na nga balasang. No agkapoy-kapoy ka, ang mga numaunaan na ka ni manager. Ha? Laglagi pa mabaro ni sir. Kan kanayo na kasarsarita kanap aprisyaran. Ngamin nagagat ka na pintas. Intun kwa na develop da iti tunggal maysa. Mas daaw kan tulaangan no kala at ayawis dan ti panagkalaysada. Sige ka. Sika talaga. Advance mo ti panunot mo. Makapadanag dagita nga ibagbagam. Makikatugawak man kada kayo. Ha? Una. Mabit lang ha. Talag ti bakante atugaw dita. Saan? Damapana ko dito office. Sige, panawan kayo pa ditoy. Sige. Pinanawan na tamatan. Dududwatan dito'y Luel. Amang ano adan tumanan masaon ni Ma'am Trixie. Nalabos ni Trixie. Pati tawa ka pulapul mo kat pabainan na. Pakibiyangan na. Nalabas. Saan anatal na ti panunot ko iti trabaho? Tapat iti tao pakilangan na kiti nasayaat. Kat ikan ni Trixie iti dakes sa kaipapanan. Naimbaglagit din. Taado ti mangisakit kanya kiti opisina. Kat dagita ti mang papapigsa iti nagam ko. Saan nga roda nagsarsardeng ni Trixie ahead ni? Amang parparnuay iti saan anasayaat kontra kanya. Kas iti na minsan. Nagpintas yakit kitang man niya. Ha? Sika talaga, Lourdes. Sipsiputan nakgayam. Kilig! Naragsak kayo Siyempre, mata friend. Adda ka ngamin anapinta sa mabuybuya. Sika talaga. Ada kayo dito opisina, Lourdes. Ah, Talaga mo't kadda kami dito opisina. Saan nga oras ti panaggagarampang ita? Oras ti trabaho. Oh, nagsao mo't tinagagat. No sikat agkatawa, awan ti makalapad, iti nagpipigsa paggaak mo. Agsagana ka. Taibagak kin ni Sir daytoy nga insubordination mo. Di, ibagam lang tapno malpas ti parikot mo. Dayta ti paglaingam. Kundi ungat ngam awan kamot iti lugar. Surun kon. Belia, agyaman nak tainawat na kas nga ilim. Saan ka mo't adakas a tao? Wano estranghero a pagbut nga kuma. Nakasaysayat ka. Agraman dagiti dadakkel mo.
Man nakaawat na matakasken ka. Agyaman nak, Luel. Belia. Sapay la ko mata di nakguraan. Noyubkas ko tiriknakken ka. Nabayagan na kayat ko ayubkas. Ngamjak kayat nga iti kalkalsada. Wano iti kantin ti pangibagaken ka. Kas panagraam ko kan ka. Dito'y balayo ti kayat ko pangyubkasan. Agyaman nak iti panagraam mo kanyak, Luel. Nakitak mo't daytaki na imbag mo. Kinadalos ti panagpuspusom, ken ti kinapakumbabam. Agyaman Belia. Sapay la kuma. Tasaan nga agladingit ti pusok nga agawid. Babain iti nasam itapang nadang mo. Wano sungbat mo iti bagak wano ipodnokken ka. Luel, Nadalos ti tarigagay ko, Belia. Patpatgan ka unay. Italaan nga nadaanak iti turad amang ibaga iti daytariknak. Maawatan kan, maaklon na kuma. maawatan ka, Luel. Kan, awan ti bang apagkadkadakan ka. Awatet, ti ayat mo. Agyaman Belia. Agyaman unay. Naangay daytoy meeting tayo tapno mornos dagiti sana nasaya at mapaspasamak ditoy. Ken tapno may pakaam mo dagiti barbaro mangidaulo kada kayo. Asino nga ta? Bibiitag daytoy meeting ta agdardarasak. Adapay na patay ka papanak. Langit ang sound ni manager. Iswa kahit ko maamuan no anya dagiti parikotyo. Masapula masolbar daytoy tapno na anayas ti taray ti negosyo. Okay, mabalin yung tagsao. Sir, ni Lourdes kat awan ti panagraam na iti nangat nga miso. Di nakikabkabilangan nga day tingatun na. Pudno ka di, Lourdes? Dakkel ti panagraam ko kin ni Ma'am Trixie, sir. Ngam nalabusan ti kinakuspag na kadagiti amin nga empleyado ditoy. No kasta pudno tinaydanon kanyak. Ada sa magmamanong empleyado ngay may kanyak nang ibagay ti reklamo da kontra ken ka Trixie. Kat nagre-resign pa yung tinaduma. Ta nauyong ka. Nalaing ka ama nagpabain when no manginsulto. Pudno day ta, sir. Pudno day Pudno, sir. Pudno la unay. Ada ka di sa bali at trabaho nga amom nga umakaran, Trixie. Yan. Awan, sir. Kat no plano dak ngay katan. Kasyandak ko ma. Siya ti breadwinner ti pamilya, sir. Saan tayo mata sa dista? Ada puso tayo amin na makaawat kan mga asi. Isugag talinad kay ti kumpanya. Ngem, may demote ka akas ordinary lang nga empleyado. Okay lang kanyak, sir. Basta dapag sa pulak. Gapot maitalo akmot na iti nga to, yam amok ti baro sumukat kanyak. Iswasakbay yam amok kada kayo, kat nagsaritaan min da ito promotion na. Ni? Asino nga ta? Awan mo ti sa bala kadwata iti ti opisina. Ti manager yu itan, kat ni Miss Belia Reyes. Agyaman nak, sir. Congratulations, Belia! Ay, congratulations, Ma'am Belia! Congratulations! Belia, agkidawak iti pamakawan ka dagiti sana nasaya at ngayong pagpakitakan kay ti kalabas. Maawatan ka, Ma'am Trixie. Kat agyaman na, tanaka-amiris ka, kan nasursurum ti agpakumbaba.
Pinararakop na kaninsang sangit ni Ma'am Trixie tinagkidkid daw iti pamakawan. Maragsakan akmat, tanasursuro na tinagamiris kanagpakumbaba. Ita, awanen ti mabutbuteng iti opisina, tanaragsak kamin nga kakadwa. Kan nagagat amin dagiti empleyado Lady L. At respeto da iti tunggal maysa, kat saan na panagpalastong, nga makunak a pinagbalindak nga ulidan. Banag a pagyamanan, kan pakaragsakak launay. Alakastan Lady L, katagyaman na kiti anos yu anang urnos, kan nangidrama dito'y surat ko. Tuy pagayam mo, Belia, iti probinsya ti Isabela. Awan ti makaatiw iti napakumbaba, tauray ibaddek mo man, bumangon latta dayta iti nang ibaddekam kan kuana, kat si papakumbaba latta, amang yawat iti ima na, nusika ti matumba, iti panang ibaddek mo kan kuana. Laglagi pun tayo akanayon, ti tao amay rororuman, ni Apo Diyos ti manarakan. Alakastan Belia, katagyaman iting ka panagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Sound effects kan musika, JR. Inornos ni Jocelyn Oblero Ramirez, iti direksyon, Eddie Bona. Isagsagot kada kayo, ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay, naimpag nga oras yu amin. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo, nagkitidramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!